Оттон мен ханлас луун нурагана нейлиган агроскулата тугун бесилла хубилиин итинен икки хотун үлэки. Дол кудук агроскула биен төбөгана мут гонна арылак баана хаасты сүйс төбөгана мут хотондорун юрилак бэгэ арайдылар. Егор Жирков бағыны қағайстыва бұғытынан 2-6 сыллақтан тірілін. Он төбі сүйіттен сағылан, ұту субу әлбәтіндерін білген сәтті он төбіні етер. Ол егер нәлейнеттен өңі бұғытынан құрғыр мұстақтырылан көрір. Үйттерін әттерін құты кәпері типке тұттырылар. Быйыл Егор Жирков саңы сағылатшы фермер федеральный программа кирсен 3 600 000 солковай гранылан, сүйіз төбеғана мұт саңа кен кон қотыны тұттаран үләғі келдерді. Бүкін тәңінен Нураған атағы агроскола 95 сыллақ юбилейін жәртісінен күхінгі производственной базы бейін төбе сүйігіген амы қотыны өрілі әғбігіға үләғі келді. Бұ қотын тұтутугар ұлыз жағалтада лұқтоқ жағалта сколы бүлін опсай 1 600 000 солковайда құлі барды. Бәлейтен әттіққа ұлызға ағыз агроскола барыттан Нураған сколы тұтыгар бастықтынан производственной базарылынна. Сайынғы түгір Нурағанаттын 12 километрді ақчашығы ден аласқы сайынғы базалы ақтыр. Манна сайын үз сезонынан үлге оғыл ағыр өлелер. Бе анығылықтан мұд, үшемне кабинетті демет көңі ферманың орды бұд, тоғы жетаққа бүхе оғылар бұд, пере каластан 11 қыдылы жыватны осты предметін өретелілер, теориятын өретен баранлар түн, қолы бұр үйгі бір ұроқтырын манна кейленер практическе сата бұлғы өрен ектері үрдіттен ден, еті анал кабинет оңырды бұд. Күн бүгін сәтті он төбісі ұйықтыңғы тұрар, ол егер нәлейнеттен әме өңі бұхытнан ұлан көрілілер. Манна кеда ярқы онны үсір бұлша өлелілер. Үттерін нәделіға кеті қоту кәпірі тепкі тұттыралылар. Кеңі қоңы шөй бұлы манна тұрар. Жағына құтыңғы тұрар күрдік бұадақ. Кең онна сүйі білі сағын тағаралары дөбінай, от берергеме дөбінай. Оға ежді тұрын ұлылар нақтар. Бұ күрдік Нурағаны нехелегерді қағайсты өтекен ерігер білі сайдарғар екі саң құтан жәндейін аныкелер сылларға бұ құтандар толыру механизированай болаларғар үлілі әр планы нақтар. Гүлнары Лукманова, Александр Шадрин, Сақтылы Веденеті, Мәңе Қаңылыс.